Je veux, pour te tuer, autant qui me dévaste, remonter jusqu'au jour bleui des amours chastes, et bercer ma luxure et ma honte au bruit doux, de baiser sur sa main et non plus dans leur cou. Le Tibère effrayant que je suis à cette heure, quoi que j'en ai, et que je ris ou que je pleure, qu'il dorme, pour rêver loin d'un cruel bonheur, où tondront par l'eau dont on ménageait l'honneur, est-ce fait, non, après le bal sur la pelouse, le clair de lune quand le clocher sonnait douce. À la manière de Paul Verlaine. C'est à cause du clair de la lune que j'assume ce masque nocturne, et de Saturne penchant son urne, et de ces lunes après lune. Des romances sans paroles longs, d'un accord discorde ensemble et frais, agacer ce cœur fadasse exprès. Oh, le son, les frissons qu'elles ont. Il n'est pas que vous n'ayez fait grâce à quelqu'un qui vous jette l'offense. Or, moi, je pardonne à mon enfance, revenant farder non sans grâce. Je pardonne à ce mensonge-là, en faveur en somme du plaisir, très banal drôlement qu'un loisir, douloureux, un peu minocula. Explication. Le bonheur de saigner sur le cœur d'un ami, le besoin de pleurer bien longtemps sur son sein, le désir de parler à lui, bas à demi, le rêve de rester ensemble sans dessein, le malheur d'avoir tant de belles ennemies, la satiété d'être une machine obscène, l'horreur des cris impurs de toutes ses lamies, le cauchemar d'une incessante mise en scène. Mourir pour sa patrie ou pour son Dieu, gaiement, ou pour l'autre, en ses bras, et baisant justement la main qui ne trahit, la bouche qui ne ment. Vivre loin des devoirs et des saintes tourments, pour les seins clairs et pour les yeux luisants d'amant, et pour le reste, vers telles morts infamantes. Autre explication. Amour qui ruissela de flammes et de lait. Qu'est devenu ce temps? Et comment est-ce qu'elle est? Constance sacrée aux crèmes des promesses. Elle ressemble à une putain dont les prouesses empliraient sans bidet de futurs fœtus froids. Et le temps est cru, mais pire, t'as les effrois d'un polype grossi d'heure en heure et qui pète. Lâche, nous, de nous être ainsi lâchés. Arrête, dit quelqu'un de dedans le sein. C'est bien la loi. On peut mourir pour tel ou tel. On vit pour soi, mais quand on voudrait vivre pour tel ou tel. Puis l'heure sévère, ombre de la mortelle, s'en vient déjà couvrir les 3/4 du cadran. Il faut, dès aujourd'hui, renier le tyran, plaisir, et se complaire aux prudents hyménées.
quittant le souvenir des heures entraînées et des gens. Y voilà la norme et le flambeau. Ce serait bien. L'amour. Ce ne serait pas beau. Limbe. L'imagination, reine, tient ses ailes étendues, mais la robe qu'elle traîne a des lourdeurs éperdues. Cependant que la pensée, papillon, s'envole et vole, rose et noir clair, élancé, hors de la tête frivole. L'imagination, sise en son trône, ce fier siège, assiste comme indécise à tout ce preste manège. Et le papillon fait rage, monte et descend, plane et vire. On dirait dans un naufrage des culbutes du navire. La reine pleure de joie et de peine encore, à cause de son cœur qu'un chaud pleur noie et n'entend goutte à la chose. Si chez deux pourtant se lasse, son vol est la main plus lente que son tour de passe-passe. En fait, tout est tremblant. Hélas, voici l'agonie qui s'en fut formé l'idée. Et tandis que, bon génie, plein d'une douceur lactée, la bestiole céleste s'en vient palpiter à terre. Le folle du logis reste dans sa gloire solitaire. L'ombre. Deux femmes des mieux m'ont apparu cette nuit. Mon rêve était au bal, je vous demande un peu. L'une d'entre elles maigrissée, blonde, un œil bleu, et noir, et ce regard maigrin qui poursuit. L'autre, brune au regard sournois qui flatte et nuit. C'est joyeux d'être vu, digne d'un demi-dieu. Et toutes deux avaient, pour rappeler le jeu, de la main chaude, sous la traîne qui bruit, des bas de dos très beaux et d'une gaieté folle, auquel il ne manquait vraiment que la parole. Royal arrière-garde au combat du plaisir. Et ces dames, scrutaient l'armorial de France, s'efforçaient d'entamer l'orgueil de mon désir, et n'en revenaient pas de mon indifférence.